Hmoob thiab yom. Yog li ntawd nws hnub no nws npaj dab tsi tau tuaj, yog nws npaj kwv txhiaj tuaj coj los hais rau tsim kev lom zem rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau hnub no los yog tias lub sij hawm thaum 11 sij txog rau 12 sij na yom. Cia siab hais tias nej kuj yuav los pab txhawb nqa los yog tias los koom kev lom zem nrog rau kuv thiab nrog rau tus muam ntawm no. Yog li ntawd peb sib cog mus paub txog nws lub npe hais tias nws lub npe hu li cas thiab na yom. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no tsis txawj hais. Kuj yog hais tias nws kuj nyuam qhuav tuaj tshiab na yom, ces kuj tawm thawj thawj zaug nyob rau lub sij hawm no, ces kuj ua rau nws muaj qhov twj teb nws Nplog hais los yog tias ceeb na yom, nws muaj qhov surprise thiab no ces yog li ntawd txawm li cas los kuj txhob xav li cas thiab cov niam cov txiv sawv daws yom. Yog li ntawd kom nws qhia txog nws lub npe thiab nws ho nyob qhov twg tuaj no na yom. Yog li ntawd nws qhia koj lub npe thiab uas tias koj nyob qhov twg tuaj no, koj qhia rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg tab tom saib wb nyob rau lub sij hawm no lawv ho tau paub thiab. Nyob zoo os, kuv lub npe hu li Yeeb xeem Hmoob Xyooj nyob rau lub moos Xeem Khob, zos Noov Kiam na. Nyob rau zos Xeem Khob, Noov Kiam. Nyob rau moos Xeem Khob no na yom, nyob rau sab Huam Phas no yom, los yog nyob rau sab qaum teb. Yog li ntawd kuj zoo siab thiab yom, hnub no koj kuj tuaj koom kev lom zem los yog tawm lais kas nrog rau peb Hmoob Lauj TV lais kas Ntsuj Ci Hmoob thiab kuj zoo siab txais tos koj thiab yom. Yog li ntawd ua ntej ntawm no koj ho puas muaj dab tsi hais rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws thiab tom qab koj yuav mus hais txoj kwv txhiaj ntawd? Nyob zoo mas ib yam yus muaj kev chim siab kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav rau hauv yus lub siab ces yus xav tias yus yuav muab yus lub siab thiab yus yuav muab yus txuj ci coj mus nthuav qhia tawm tib neeg ntiaj teb kom saib lawv puas paub txog hais tias yus lub siab nws tsim txom npaum li cas no na. Yog li ntawd kuj pom tau hais tias nws kuj yog ib qho uas kev kwv txhiaj no nws kuj yog ib qho tias kev ua rau yus kho siab los yog tu siab thiab los yog hais tias yus kuj xav muab qhia, yog tias yus cia li mus tham qhia rau lwm leej lwm tus los yog tej phooj ywg yom, tej zaum lawv kuj yuav tsis paub txog yom, ces yog li ntawd yuav tau muab seev. Lawv yuav tsis ntseeg yus na, yog yus tias xwb lawv yuav tsis ntseeg yus. Yog lawm ces kuj yog li ntawd thiaj li xav muab seev ua lub suab kwv txhiaj coj los qhia rau txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub qab ntuj no paub hais tias yus lub neej zoo li cas no yom. Vim rau qhov yus txom nyem, lawv ntau leej ntau tus nug yus hais tias yog vim li cas yus ho tsis yuav txiv, rau qhov yus txom nyem yus lub meej mom tsis xws li luag tej ces yus tsis muaj tsab peev xwm hais tias yus yuav mus yuav txiv los yuav tom ntej na. Ua rau yus chim siab nyuaj siab yus xav tuaj hais txog. Yog lawm, yog li ntawd no hnub no koj yuav tuaj hais txoj kwv txhiaj muaj lub npe hais li cas? Hais txoj kwv txhiaj hais tias yuav ua leej niam leej txiv tus me ntxhais nkauj laug tuag rau leej niam leej txiv faus. Yog li ntawd no hnub no tus muam Yeeb Xyooj na yog kuj yuav hais txoj kwv txhiaj hais tias yuav ua leej niam leej txiv tus me ntxhais nkauj laug no na yom. Yog li ntawd lom zem npaum li cas no peb soj qab mus mloog thiab yom. Yog li ntawd no koj kuj hais txoj kwv txhiaj tau thiab yom, nyob rau lub sij hawm no. Ua li koj hais, koj npaj hais koj txoj kwv txhiaj yom, hais tias yuav zoo lom zem npaum li cas no peb sawv daws tau mloog thiab. Kuj tsis tag li ntawd ho thov txim ntau ntau rau ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab yom. Hnub no tus muam Yeeb tuaj no nws kuj hais txoj kwv txhiaj hais tias ua nkauj laug yom. Yog li ntawd nws kuj ho yuav muab hais ua lus Hmoob Ntsuab na yom, kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Yog li ntawd peb cov tub cov ntxhais, yog los yom, peb cov tub cov ntxhais yog tias tus ho paub lus Hmoob Ntsuab no los kuj ho mloog ua ke, ho tus tsis paub no los peb mloog ua ke thiab. Tab sis yog los yom, rau qhov tias lus Hmoob Ntsuab no nws kuj txawv tsis deb lus Hmoob Dawb thiab no ces hais ib yam na, tab sis muaj tej qho yog tias nyuaj nyuaj no ces tej zaum cov Hmoob Dawb kuj yuav tsis to taub los nkag siab yom. Tab sis txawm li cas no los txuas ntxiv ntawm no peb soj qab txhawm rau kom tsis pub nkim lub sij hawm yom, peb soj qab mloog hais tias tus muam Yeeb no txoj kwv txhiaj yuav tu siab npaum cas los yog tias zoo siab npaum li cas no peb mloog ua ke tau. Thov zam txim tsis paub hais los lam mloog na. Lwm zaus mas siv zog es xyaum dua. Yog lawm. Cho no na txiv le tub, txiv le tub, cas txiv le tub tag nkaus seb cas kom ua nkaus qus yeej nyob ntev na ntau. Xyov tsis hmoov ntshav kom lub tes cov qhe ua hmoov tes chim cas nkaus seb ua ha. Rau le tub tias le tub cas nkaus seb ua nkaus qus nyob txug los no los ib xyov mas thov kom phem tsis pab tau nkaus seb lub tau tes cab nkawm sev ub na, nqe ib sab ub na li. Txiv tug ntxhais nkawm hlo tug tsuv li na li txiv. Hab nub phom txiv li tub xyoo nub na. Txiv li tub xyoo txiv li tub tus txuj qus ncuv li na li. Txiv tes tau mas tau tsev xyoo li tub has nkawm sev tas nkawm sev xya ntug. Nplam tau qhov peb mus ua nyab dlub xya kom hauv tsis mus ua nyab nkawm sev tas lus li tub nkawm sev xav mus ua nyab lus vim xyov nkawm sev txus mob tsis zoo es tsis xws li lus tes tes cab nkawm sev ua sab qus ntus ntev ntsug li na ua li na li txiv tug nkawm qus nyob nkawm hlo na mus xya xyoo es cab nkawm sev li mus lub cev tas dlub qus ntsug lwm qus nthi zoo li na li. Txiv lub muag hov ncoo lus li tub xyoo nub na. Txiv li tub xyoo li na ua teb ntxhais nkawm sev tas nkawm sev kom tsis mus ua nyab kom li na li txiv yug kom teb yug tau kom hlub xwb yug tsis tau kom hlo mus nub nkawm sev li na li txiv tug tham ntshov nkawm sev li na yuav tso qus pluav nkawm sev ntsug tau nkawm sev li na li txiv tes mus li qub nug hlub nyob li nug hlub txawm ua hlub nkawm sev pom li xya lus ntshai tsuav li nug qus hlub lub tes cuab yuav tshuav li nug qus hlub lub hmo tes yig xya nkawm sev hlub nco tsis has nkawm sev tus txam ntsis kuv mus tus tub yuav qe tsis yog txiv li tub xyoo nub na. Txiv li tub xya nkawm sev tas nkawm sev tsis mus ua nyab nplam tau qhov peb mus ua nyab dlub nkawm sev hauv sab qus tsum tsheb mus ua hmob txwv vas hlo nyab lus ntshai hmob txwv vas hlo tas nkawm sev li kom tsis txawm hlub tas tau hmob txwv vas hlo tes mus hab dlab os lus li tub cas nkawm sev xav lam twg lus chim sab xav tsav twg lus tu sab nkawm sev li na li txiv tas nkawm sev nub nub kom sawv qus tsum tsheb hlab li na li txiv lub tsoom thaj qus tub mus ua nyab tes kom mus sim tsho dles sab dles hlub lus dles nrab dles hlub yus xyeej tus hmoov txim qab tag tes kom tsis paub kom nab kom txiv txuj kev hmoov ua nyab yog txuj kev hmoov lwm sab os lus li tub xyoo nub na. Txiv li tub xya nub nub nkawm sev ua sab qus tsum tsheb hlab li na li txiv lub tsoom thaj qus tub mus ua nyab li na li txiv ua has nkawm sev tas nkawm sev ho. kom yuav mus ua nyab tes kom mus tsis txhob dles saib dles hlub, los dles dlawb dles hlub yus yeej tus hmov txiv. Nyuam qab cas kom tsis paub koj li nam li txiv mus ua nyab tes hmov txwv vam hlo ua cas tau, kom yuav mus lwm plaub lus li tub. Tsis txawj hais thov zam txim na. Kuv pom tau tias txoj kwv txhiaj kuj zoo kawg nkaus li na yom. Cia siab hais tias cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nej kuj yuav qee lub caij lub nyoog los mloog suab kwv txhiaj los yog suab raj suab ncas nyob rau lub sij hawm no los yog tias los koom kev lom zem mloog tus muam Yeeb Xyooj no txoj kwv txhiaj, nws kuj yog ib txoj kwv txhiaj uas tu siab kawg nkaus li thiab na yom. Tab sis muaj qee zaum lwm los muaj qee lub ntsiab lus yom, peb cov Hmoob Dawb ces kuj paub tsis tseeb thiab yom, tab sis mas kuj hais tau tu tu siab kawg nkaus li thiab. Tab sis txawm li cas los tsuas yog txoj kwv txhiaj zoo li ntawd xwb na yom. Thov kom koj tus kheej kom tsuas ntsib qhov zoo zoo xwb no na yom, tsuas yog txoj kwv txhiaj hais mus li ntawd. Cia siab hais tias cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua txhua leej txhua tus, kwv txhiaj nws kuj yog ib qho uas hais txog hais tias ntawm yus lub neej tej zaum yus muaj